Bang 30 Karbi ariso atum pen Karnataka alongri along non India lockdown ahut alanglitum chingthang ikloklo. Alanglitum hadak chongdat pensi alanglitum do ikbomlo. Voiphit sitame laso lockdown pen ajok alanglitum non chongdat athai kavedet pen alanglitum non kangchir kelang-it pensi alanglitum do ikbomlo. Alanglitum Karbi Anglong chevangji pu ning hang puvoiphit sitame alanglitum kevangji aphan alanglitum avarsai ave-ikdetlo. Lasi alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kangthum damji aphansi hadak bang 30 Karbi ariso atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan alanglitum pen chiningri pon. Aphrangsi nelitum ladak Karnataka rajyo along kam klem arat pen nangphan kardom piklo, kardom nangpajir-iklo sir. Mane nelitum ladak non kesung, lasi laso kesung pen nangli nangrapdunji pusi nelitum ningthesi nangliphan nangchiningri-iklo. Mane ladak non nelitum kam ta bon thailo, amatsi ke nelitum an kecho-i aphan ta poisa tangka ave pen, dak room kedo ta nelitum mane room ahem putong ta nangtoiloklo damot pu lasi gari jongsi khuli pen nelitum ang-et pusi kangmathalo, lasi nangli ahin pen, nelitum Autonomous Council ahin pen kerap nangpining pusi nelitum mane nangchiningrilo sir. Kadokave dak nelitum do bang 30 do, kedo Jengkha pen do lapen lapu Baithalangso nathu Borkok pen do, lapen neli abangke Karbi Rongsopi Kolong a Sarthe Ronghang arong pen. Lasi ladak non nelitum kedo kesung thektiklo sir, lasi laso kesung abang nelitum nangrapdunji pusi nelitum ningthelo. Non laso coronavirus pu labang nelitum ta thangta chinine, son nephrang son vang pu abang chini pen masi vang longbinlo. Lasi laso kesung abang nelitum nangrappo pusi nangliphan mane ningthelo. Amat ladak nelitum kedo a company amen abangke Vibrant Pharmacem son Private Limited pini kosonne lason ladak laso alongsi do, amat adim abangke Karnataka Raichur district alongsi nelitum do. Amat lapu-ansi nelitum mane lam ta than thek ore sir, kesung kamatha yak pen masi, lasi nanglitum kerap nangpipo pusi nelitum ningthesi kardom pi-iklo sir, kardom. Kardom sir.